¿Qué haces? Haciendo una fogata. A ver, enséñanos un tutorial. Y caballos. A ver, primeramente poner farro en la madera. Y de ahí Mira. poner como el combustible. Y los fósforos. Pero si tienen gasolina, con gasolina. Con gasolina es más fácil. Ujú. Entonces, como no tengo gasolina, pues me toca ir a sacar de la moto. Así, ¿no? ¿Cuál es el primer paso? El primer paso es poner la madera. Y el segundo paso, poner todo, todo esto. Ok. Y de ahí prender. ¿Con fósforo o con qué? Con lo que sea, con gasolina, con fósforo. ¿O fosforera? Miren. Está prendiéndose. Ya, ahí después del segundo paso. Y después del segundo paso, intentar prender la fogata. No queda más. El segundo paso es... No, el tercer paso es poner el papel en la madera. Sí. Y volver a intentar otra vez prender. No, que como soy un gran inútil, no puedo. Hace rato pude, pero ahora ya no. Me va a doblar el fósforo, huevada. Me cagas. No te puedo, no te puedo, no te puedo. Creo que no va a salir bien este Experimento. experimento. No, Este no. tutorial. No mucho. ¿Dónde está el cáncer? ¿Dónde está el cáncer? Uy, pucha. Miren, ahí está la leña. Miren, así se hace fogata. Acabamos el tutorial. Todo eso es. Suscríbanse para más tutoriales.